Ychydig dros diwrnod oedd cyn y Pasg a gŵl y bara crwyo, roedd y prif offeiriad a'r arbenigwyr yn y gyfraith yn dal i edrych am esgus i arestio Iesu a'r ladd, ond fedden nhw dim yn ystod y wyl neu bydd read. Pan oedd Iesu yn Bethania, aeth am bryd o fwyd i gatref dyn roedd pawb yn ei alw yn Simon a Gwanhanglwyf. Traedd Iesu bwytyddaeth graig ato gyda jar alabasta hadd yn llawn o beswaw costus o liwnad pur. Torodd y ser ar ei jar yn ddywyst y persaw ar ei ben. Roedd rai o bobl oedd yno wedi digio golaw. Am wastraff, medden nhw. Gallai rhywun fod wedi gwerthu'r pesawr yna am ffortiwn a rhoi arian i bobl dlawd. Roedden nhw gas iawn ati. Gadewch llonydd iddi, meddai Iesu, pam di chi ein ffwyni hi? Mae hi wedi gwneud peth hyfryd. Byd bobl dlawd o gwmpas bob amser, a gallwch ai helpu nhw unrhyw byd. Ond fydda i ddim yma bob amser. Gwnaeth hi beth allai ei wneud. Tywellodd bersaw arnar i, paratoi fy ngorff i'w claddu. Credwch chi fi, ble bynnag fydd y newyddion dar yn cael ei gyhoeddi drwy'r byd i gyd, bydd pobl yn cofio beth waith y wraig yma hefyd. O tyryd un iachau, garedig ysbryd, tydi sy'n esmwythau blinderau bywyd, y dyfnod yw y loes, y trymed yw y groes, dwgni bob ddydd o'n hoes, a nes y gwynfyd. O tyryd i fi waw, y rai drilliedig, tydi sy'n cadarnhau yn gorsen isig, pan fyddo'r storom gref yn llanw byd ar nef, dy air a hyfryd lef, gwna gwynt yn ddiddig. O tyryd i'n glanhau o bob anwiredd, rhag cael yn drwys yn gaib yn ddelw'r diwedd, gwasgaro ofnau'r bedd, o dwgni a dywedd, i breswylfed dy hedd, uwchlaw pob llygredd. Holl alluog a thrygwyddol ddew, ar afonais dy fab aniachawd o'r Iesu Grist, oedd dyna'r gariad at ddynion, i gymryd ein cnawd ac i ddioddef angau ar y groes, fel y gallai pob dyn ddilyn egamplau a'i ostyngaethrwydd mawr. Dyro i ni allu dilyn exampl a'i ddyfoddeth garwch, a bod hefyd yn gyfrannog o'i atgyfodiad, trwy'r un Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. O Dduw ein tad, yr wyt ti'n ein harwain ni ar hyd llwybrau cyfarwydd ac angyfarwydd. Disg dy eglwys yn ein esgobaeth ti ddewi, i fyw newyddion da i roddwydd i ni yn Iesu Grist ein harglwydd a'n gwiredwr. Gwna ni'n oleini yn dy fyd di ac a gyfoga ni i fod yn partneriaid yn dy genhedlaeth di, fel y bydd eraill yn dod o hyd i'r ffordd at y ti. Amen. Ein tad, yr hwnnwynt yn y nefoedd, sancteiddiau dy enw, deleg dy deyrnas, gwnela dy ewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeia hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol y maddau i ni a'i dyledion fel y myddaion ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithau gwared ni rhag drwg, canes ai ddod ti o'r deyrnas, a gallu a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen.